Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Saya Encik Zulkifli bin Harun, pensyarah bagi kursus GB 6023 ini. Kali ini giliran saya pula untuk masuk dalam kuliah, ya. Jadi saya rasa saya tidak perlu menjalankan kuliah secara terus online, ya. Saya rasa saya dah selesa jika saya rakam dan you all boleh lihat semula rakaman tersebut mengikut masa dan kesesuaian dan juga keselesaan anda semua. Jadi dengan tidak buang masa, kita mulakan persembahan ataupun presentation ini. Jadi pertama sekali saya nak remind balik tentang tajuk-tajuk ataupun kursus ini, ya. Yang pertama, kita ada 14 tajuk, ya, ataupun topik. Jadi kalau diperhatikan di situ, bermula dengan pengenalan hinggalah kepada rumusan, ya. Jadi kita ada 3 set 1, set 2 dan set 3. Short form di situ adalah nama-nama pensyarah yang akan masuk ataupun yang akan terlibat, ya, dalam menyampaikan kuliah sama ada secara online ataupun rakaman. Jadi dari segi pengenalan khusus, saya rasa Dr. Mistima dan juga Dr. Roslinda telah menjelaskan tentang topik-topik yang kita akan sentuh, ya. Cuma belum sentuh lagi adalah tentang aspek penilaian, ya. Okey, bagi penilaian khusus ini, ya, di sini kita akan ada dua saja, iaitu kuis, ya. 5 kali kuis. 5 kali kuis secara online ini yang akan membawa pemberat sebanyak 70%, dan satu lagi adalah tugasan analisis data berkumpulan 30%, ya. Jadi 5 kuis ini, ya, dia merupakan soalan-soalan MCQ ataupun multiple choice question, boleh jadi 20 hingga 25 item, ya. Jadi tak tentulah, kadang-kadang saya letak 20, kadang-kadang saya letak 25. Alright, mengikut kesesuaian. Mungkin juga saya letak 30. Okey. So 5 kali kuis itu, ya, jumlah total keseluruhannya kita ambil adalah 70%, ya. Jadi bagi tugasan analisis data kumpulan, di sini saya katakan maksima 3 orang, ya. Jadi bila maksima 3 orang, kemungkinan anda tak boleh meet 3 orang, mungkin jumpa 2 orang, okey, ataupun anda jenis seorang yang tak boleh bekerja dengan orang lain, ya. Anda request nak buat seorang, saya rasa itu pun tak menjadi masalah lah, ya. Cuma menjadi beban pada kami untuk menyemak lebih banyak tugasan, itu saja. Alright. Tapi sebaiknya buatlah jangan lebih daripada 3 orang, ya. Jadi dalam analisis tugasan itu selalunya kita akan beri data dalam bentuk data SPSS, ya. Jadi bila data berbentuk SPSS ini, kita beranggapan bahawa anda telah bolehlah membuka dan juga menganalisis statistik, ya, dengan menggunakan perisian SPSS. Jadi actually bukan sahaja SPSS saja yang boleh analyze data, ya. Ya, banyak perisian lain. In fact, Excel pun juga boleh digunakan untuk menganalisis data, tapi untuk lebih mudah you pakai SPSS lah, ya. Jadi apa yang anda perlu lakukan dalam tugasan itu adalah dengan data yang kami berikan itu, anda dikenaki menganalisis secara deskriptif, ya, dan juga 5 ujian statistik inferensi, ya. Jadi 5 ujian statistik inferensi itu antaranya adalah ujian T tidak bersandar, ya,
one way ANOVA ataupun two way ANOVA, correlations, regression dan juga chi-square test ya. Repeated measures di sini misalnya dependent sample t-test, saya rasa tak boleh nak buat sebab data yang saya beri nanti adalah data yang tidak berulang, data daripada survey. Jadi data dari survey kita tak ambil survey itu 2 kali, so ujian statistik yang berulang ya, contohnya repeated measures ANOVA dan juga repeated measures t-test tak boleh dijalankan ya. So you akan belajar lah dalam sepanjang 14 minggu ini ujian-ujian statistik. So you all perlu hantar pada minggu yang ke-14 ya. Jadi pada minggu ke-14 sebelum cuti minggu peperiksaan, you all perlu hantar sebab kami akan semak dan juga untuk proses penggradan. Di sini tak ada final exam ya. Kursus ini tak ada final exam. Kebiasaannya kalau bukan musim PKP dulu kami ada buat final exam ya. Jadi dengan 5 kali kuis ini pemberatnya seolah-olah macam juga beratnya macam final exam ya. Sebab kalau kita perhatikan di situ 70% ya contribution daripada kuis ini besar dan itu adalah yang menentukan grade you nanti ya. So untuk kursus ini anda jangan dapat C- dan ke bawah. Jika anda dapati bawah C- dan ke bawah, anda dikehendaki mengulang semula semester hadapan ya. Jadi kita perlu elakkanlah. Okey, jadi demikian berkaitan dengan penilaian. So kita terus kepada tajuk kuliah kita hari ini iaitu descriptive statistik ya. Okey. Jadi dalam descriptive statistik ni ya, dalam mengasih statistik ni kita ada konsep yang kamu perlu tahu ya. What is population, what is sample ya. Jadi saya rasa you all dah belajar dalam KP 1 dulu, iaitu populasi adalah sekumpulan ya, sekumpulan kelompok yang semuanya kita ambil kira, right? Kita ada group of all item interest to a statistic practitioner. Maksudnya kalau you nak kaji tentang penduduk, so kalau populasi itu semua orang dalam satu degree tersebut ya. Jadi kalau diperhatikan di sini populasi ini besar ya. Populasi ini besar. Jadi kalau ukuran dalam melibatkan populasi nak dapatkan data, maka you kena lakukan bancian. Bancian ni adalah dibuat oleh Jabatan Perangkaan Malaysia lah, kalau dalam negara-negara kita lah kan, Jabatan Perangkaan Malaysia. Jadi itu pun tak semua orang memberi respon kan. Jadi sepatutnya kalau ukuran dalam populasi itu semua orang akan terlibat ya. Jadi kalau oleh kerana populasi itu bilangan besar, alright, bila besar dia akan melibatkan kos, masa, tenaga dan sebagainya, alright. Jadi apa kata kalau kita mengambil sampel ya. Jadi dengan menggunakan sampel, actually kita boleh merumuskan ataupun membuat rumusan kepada populasi ya. Jadi sampel adalah kecil, ataupun kata-kata sampel adalah subset kepada populasi ya. Tapi sampel yang kita pilih itu mestilah mencirikan ataupun mewakilkan daripada populasi ya. Jadi kalau kita pilih sampel tak mewakili populasi, maka kita punya generalization towards population itu tak tepat ya. Jadi antara konsep di sini adalah
parameter dan statistik. Ya, sebarang ukuran dalam populasi itu dipanggil parameter. Ya, manakala bila sebut statistik dia, itu adalah semuanya ukuran-ukuran daripada sampel. Jadi saya percaya kalau kita buat kajian, kita jarang ataupun tak boleh nak ambil populasi yang besar, kan. Selalunya kita menggunakan sampel, dan dengan menggunakan sampel itu kita akan dapat nilai statistik daripada sampel, maka kita gunakan itu untuk membuat inferensi ataupun rumusan terhadap population. So the keyword here adalah ukuran parameter, dia adalah melibatkan populasi, manakala statistik ini adalah ukuran-ukuran daripada sampel. So segala ukuran daripada sampel kita panggil statistik. Okey, kalau kita lihat di sini ada satu scenario, ya. Dia kata the faculty senate at a major university with 35,000 students is considering changing the current grading policy A, B, C, D, F to plus and minus system, right? Katakan instead of dulu universiti itu ada sistem A, B, C, D, F, now they want to put ada plus, ada minus, macam kita lah, ya. Nak B, ada B, ada B plus, B dan juga B minus, right? Rather than just B. So itu merupakan satu pertukaran polisi lah, ya. The faculty is interested in students' opinion, ya. Maksudnya fakulti itu nak lihat tentang pandangan pelajar, ya, terhadap perubahan sistem penggradan daripada solid A, B, C, D. Now they have a plus minus, right? So the faculty is interested in students' opinion concerning the change and with sample 500 student. Maksudnya ada satu universiti itu pelajar dia adalah 35,000 orang, ya. Tapi kalau nak buat 35,000 orang itu makan masa besar dan sebagainya. So untuk mengetahui tentang pendapat pelajar itu ataupun opinion mereka, mereka menggunakan sampel sebanyak 500 orang pelajar saja. Alright. So, kalau kita lihat kepada A, B, C dan D ini, dia tanya kita, kan, what is the population of interest? Alright. Population dia berapa? Alright. Population dia adalah 35,000 pelajar di satu universiti, ya. So, what is a sample? Sampel dia adalah 500 orang pelajar, ya. How could the sample be selected? So, how could the sample be selected ini adalah bagaimana kita nak dapatkan 500 orang pelajar ini bagi mewakili satu universiti, ya. Maksudnya di sini katakan ada, macam kita ada beberapa, ada lebih kurang 10 fakulti macam kata, alright. So tak bolehlah kita mengambil 500 orang itu hanya daripada satu fakulti. Jadi kalau kita ambil dalam 500 orang tu daripada satu fakulti, maka ianya juga tidak akan what we call it is not representative lah, ya. Jadi kalau kita lihat dari sini bagaimana ini, so you kena refer balik kepada teknik persampelan yang you belajar dalam KP1 itu, ya. Pada saya di sini yang paling sesuai adalah stratified random sampling, ya. Maksudnya mengikut strata, ya. Mengikut strata sebab bilangan pelajar dalam setiap fakulti pun tak sama, kan. Jadi kita mesti mengikut portion atau percentage ataupun strata pelajar dan mengikut fakulti.
at the end total dia adalah 500 orang, ya. Jadi kita perlu memilih sampel yang dapat mewakili universiti tersebut, ya. So what kind of questions should be included in the questionnaire, ya. So kalau tengok di sini, ya, what type of question ni adalah dia tanya soalan-soalan pandangan pelajar terhadap perubahan grade daripada A, B, C, D solid kepada ada plus minus. So, ya. So kalau di situ yang sesuai adalah kita menggunakan Likert type question, ya. Likert type question ni adalah soalan yang mereka perlu pilih lah, ya, daripada 5 scale tu, ya. Strongly agree, not sure, disagree dan juga strongly disagree. Alright, ataupun terbalik pun boleh juga. Okay, so at least selalu kita akan tanya tentang pernyataan-pernyataan yang berkaitan dengan apa benda yang kita nak tahu, ya, kita interest tentang pertukaran polisi ini. Alright, maka kita minta mereka jawab dari segi tahap persetujuan mereka menggunakan Likert scale, ya, daripada strongly disagree hinggalah kepada strongly agree. So selalunya Likert scale ni dalam bentuk ganjil lah, ya. Dia mesti ada satu titik tengah yang neutral, ya. Selalunya yang tengah tu not sure, ya. Alright, so itu adalah sedikit tentang katakan kita nak dapatkan satu pandangan melalui survey, ya. Jadi kita pergi kepada seterusnya. Okey, kita gunakan deskriptif statistik ni. Cuba kita perhatikan di sini ada ditanya kita which group is smarter, right? Smarter ni bijak lah, kan? Kumpulan mana yang bijak? Kelas A ke kelas B, kan? Jadi kalau kita nak menjawab soalan ini, ya, kumpulan mana yang bijak, selalunya kita akan tengok kepada mereka yang bijak adalah mereka yang mempunyai IQ yang tinggi, kan. Macam you all lah, kan, IQ tinggi. So kat sini kelas A ni yang tinggi ni berapa, ya? Okey, ni 128 ni. 128 yang tertinggi. Yang B yang paling tinggi adalah 162. Okey. So apa kita kata? Takkan kita kata kelas B lebih bijak, kan? Yang bijak tu seorang, right? Sebab kelas B juga ada yang paling rendah. Paling rendahnya 87. Manakala kelas A yang paling rendah dia 89, ya. Jadi dalam kes ini saya tak boleh nak kata kelas B lebih bijak, kelas A lebih bijak, ya. Jadi kalau kita nak berdasarkan kepada nilai maksima dan nilai minima saja untuk menentukan satu rumusan bagi keputusan saya nak tahu grup mana yang bijak antara grup A dengan grup B, ini tak boleh lah, ya. So yang terbaik adalah saya dapatkan average, ya. So kalau diperhatikan average IQ bagi kelas A dan kelas B, ya, adalah kelas A adalah 110.54 dan juga kelas B adalah 110. Jadi berdasarkan kepada mean, ya, average ni adalah bahasa layman lah, ya. Orang awam dia cakap average, ya, tapi bila kita belajar statistik, average tu kita sebut mean, ya. Jadi average
nya adalah 110.54 bagi A dan juga 110.23 bagi B, ya. So kalau lihat di sini nilai average-nya kita boleh katakan they are roughly the same, ya. Kalau kita abaikan perpuluhan itu, ya. Kedua-dua kumpulan itu mempunyai IQ yang hampir sama. Okey. So kita gunakan descriptive statistik ni adalah untuk merumuskan data yang banyak tadi, ya, kepada satu indeks yang boleh kita nyatakan dia punya rumusan, ya. Okey, itu adalah salah satu kegunaan descriptive statistik, ya, untuk kita merumuskan data yang banyak itu menjadi satu indeks yang bermakna yang boleh kita katakan. Dari sini saya dah boleh katakan tadi, kalau tak ada saya cari mean, saya mungkin tertipu ataupun terpedaya dengan skor yang paling tinggi tadi, itu 162, dan saya kata kelas B lebih bijak pelajarnya, ya. Jadi kalau dengan dapatkan mean, barulah boleh saya kata actually kedua-dua kumpulan itu adalah sama, ya. Okey, apa yang sebenarnya kita lakukan dalam descriptive statistik ini, ya. Ada dua perkara yang perlu kita lakukan dalam menganalisis statistik secara deskriptif, ya. Yang pertama adalah kita mengorganize data ataupun mengorganisasikan data. Mengorganize atau bahasa Melayu apa, mengurus data, ya. Mengurus data supaya ianya dalam bentuk yang mudah dipersembahkan, ya. Jadi data itu boleh dipersembahkan dalam bentuk table ataupun jadual, ya, itu common, ya. Dan juga graph. Graph juga adalah satu kaedah bagi kita untuk menggambarkan data tersebut, ya. Seterusnya adalah kita membuat rumusan data itu, ya. Jadi untuk membuat rumusan data ada dua perkara yang kita perlu lihat, iaitu kita lihat kepada central tendency dan juga variation, ya. Central tendency dalam bahasa Melayu dia adalah kecenderungan memusat, ya. Dan kata lain adalah titik tengah. Variation ini adalah serakan, bagaimana data itu tertabur, varies, right. Jadi itu dua perkara yang perlu kita lakukan dalam descriptive statistics. So we going on detail about this. Jadi dalam organize data secara jadual, alright, kita yang paling common sekali adalah kita lakukan taburan frekuensi, ya. Taburan frekuensi dan juga taburan frekuensi relatif, ya, ataupun relative frequency distribution. Dari segi graf, banyak graf, ya. Tapi yang sering kita gunakan dalam menggambarkan data kita, ya, kita gunakan carta bar ataupun carta palang, kita gunakan histogram, stem and leaf plot, ya. Ini ranting dan daun, direct translation, ya. Frekuensi polygon, pie chart atau carta pie. Pie kalau you tak biasa pie, dia macam lemping lah. Alright, kalau terjemahan jadi carta lemping, buruk lah rupa dia kan. Okey, so kita kekalkanlah pie chart, ya. Scatter plots adalah graf berbentuk titik, ya. Jadi kalau translate ke bahasa Melayu, scatter ni betul macam terabur. Okey. Alright, so itu adalah bentuk jadual dan juga graf, ya. Ini adalah contoh taburan frekuensi, ya.
Jadi bila taburan frekuensi adalah setiap skor itu, alright, kita nyatakan berapa yang ini berulang, kan? Misalnya katakan di sini sebelah kiri ini adalah skor, ya, ini skor. Maksudnya ada skor yang 80, alright. Yang paling rendah ada sekali muncul, kan? Okey. Skor 93 sekali muncul. Alright. So yang paling banyak adalah 109. Ni katakan ni IQ lah ni, ya. Kalau kita ambil tadi punya kes. Jadi bila kita jumlahkan, alright, frekuensi ni, alright, di sini total ini 26. 26 ini adalah bilangan kumpulan itulah, ya. Ahli ataupun kalau dah sampel lah, ya. Bagi kumpulan katakan ni kelas A ataupun kelas B, ya, ataupun kalau kedua-duanya, okey, jumlah kelas A dan kelas B adalah 26 orang. So total frekuensi kat bahagian sini adalah memberikan maksud jumlah keseluruhannya, N, kita punya N, ya. Jadi persen ini dia ada dua, persen dan valid persen. Persen dan valid persen. So kalau misal kata semua data anda ambil, ya, tak ada yang missing, okey, persen dan valid persen ini adalah sama, alright. Jadi bila anda buat pelaporan, kalau misal kata dalam kes ini sama, alright, so tak perlulah yang bahagian valid persen ni sebab dia sama aja, ya. Jadi menyemak, alright. So bagaimana dapat persen? 3.8, okey. 3.8 ini adalah misalnya kata 80 kan, ada seorang, so 1/26, alright. So 1/26 darab dengan 100 lah kalau dapatkan persen, ya. So yang ini 3, alright, 3/26 darab 100%, alright, so dapat 11.5. So ini adalah mewakili persen bagi setiap skor, ya. Jadi kumulatif, ya, kumulatif ni adalah kalau dijumlahkan dia akan jadi 100% lah, ya. So apa yang perlu anda buat adalah anda bawa sini, alright, 3.8, alright, kemudian 3.8 tambah sini, bawa sini, so 7.7, dan dia akan berterusan lah, ni sini bawa sini, 7.7 tambah 3.8 11.5, 9.5 tambah 7.7 dan seterusnya. At the end you akan dapat 100%. Okey. Jadi kalau data anda disusun secara daripada kecil kepada besar, okey. So daripada situ kita boleh dapat panduan, ataupun kalau orang tanya mana titik tengah data tersebut, okey. So kita lihat kepada 50th percentile, alright. So dekat sini kan, 50th percentile kat sini. So kita boleh katakan kat sini titik tengah bagi data ini, alright, adalah antara 106 hingga 109. Okey, ini adalah titik tengah bagi taburan itu. Ataupun kita boleh gunakan ranking, kan, nak tahu top 80, top 80%, okey. Orang yang mempunyai skor 80 ke atas, alright. So berapa cut off dia, alright. So kita boleh kata siapa yang dapat markah 127 dan ke atas itu adalah top 80%. Okey. Jadi kalau misalnya kata you nak pilih pelajar cemerlang ataupun
top students untuk nak bagi anugerah ke apa ke, so kita menggunakan cut off ini, right? Dan begitu juga kalau misalnya kata you are peruntukan untuk kelas pemulihan, right? So you kena ada yang bottom 20% kat sini cut off dia. So ini adalah markah yang dapat yang bawah tu 33 dan ke bawah 93 ke bawah itu adalah lower 20 percentile. Alright. So kita akan belajar lagi lebih detail tentang percentile ni. Ni just saya nak perkenalkan taburan frekuensi ni actually banyak maklumat yang boleh kita perolehi dari segi taburan frekuensi, bukan sekadar nak tahu berapa persen dan juga bilangan, kita juga boleh melihat kepada percentile sesuatu skor itu, ya. Alright. So selain daripada taburan frekuensi, alright, maksudnya data itu kita senaraikan. Ada kalanya kita kalau untuk mengelakkan data itu terlalu panjang, ya, menyebabkan space kepada penulisan kita tak muat, ya. Jadi lebih baik juga kita gunakan group frekuensi. Okey. Group relative frekuensi di sini kita sediakan julat. Okey. Kita pilih julat dan whatever skor yang masuk dalam julat itu kita tandakan sebagai frekuensi dia. Alright. Misalnya antara skor 80 hingga 89 ada 3. Okey. 90 hingga 9 ada 5. Alright, kalau tengok dekat sini, ya. Ni kalau ini kebetulan 26, kalau sampel 300 panjang, kan. Jadi kita pergunakan group frekuensi pun better juga. Sama juga, okey, dia ada bahagian frekuensi, ya. Ni persen kumulatif ni ada sinilah, ya. Persen dekat sini, kumulatif persen kat sini, ya. So dia akan jumlahkan menjadi 100%. Alright.